Nashukuru sana wale watu wametoka kaunti ya Nyamira kwa kunipigia kura na kwa sisi kuendelea kushirikiana. Naende ntagete mbasabe abapastor komora ko tokorandi na intwe torandie chibesa chia abananchi chigocha ekaunti ya Nyamira chitumeke gokora egasi. Goku teiyo egoteba ng'a ebesa yaito gegocha eibwe gose ebuku ngoteba ere? Ebuku egoteba ng'a ebesa gegoika ase ekaunti yaito ya Nyamira ekorere abananchi gento ki? Egasi. Na ebesa eyio erendwe. Devolution yachete erinde amatunda yo yeserekari eike ang'e nomwananchi. Nogoika ang'e nogoteba buna bono chimbura chire tonyore ng'a chipara ne chingiya chire. Naki mokora sangine nare korera ng'a Naintwe kotore buna ecounty nabo togoechikakamua omogabana ore ofisi otebe moratobekere eramu chikilomita nke igo. Ekiagera bono morore ase twabeka chiramu, riria nabatebirie ng'a mokobeka chiramu embura egocha ekorore. Bono naende buna embura yachete yakoroire pastor, naende toche twase eh, lakini onye ndiri togokwanerana twaenana ebirengererio, nobeka chikilomita omwaka oyomo isano, Igo abwo negasi eyio kwaranyebire, naende omwaka ogocha tori gochia kobeka omoro. Lakini bono okonyora okobeka omoro omwaka oyo, naende kwabeka ewiki ende. So tobeke ase amasabo. Ekero nakwanete igo omonto oyomo ang'akerete agateba ng'a senator, oche okure ng'a tobeke eramu, omanyete eramu mpaka ekorwa erorekane. Aye gwatiga echi omoro buna chitogokoba titwanyora gento. Moigwete amang'ana ayio? Ase igo bono, beka Onde bwensi ogokora ase Hekalu, babeke ase amasabo, na barabwo bamanye ng'a babeke obokoreri obuya bw'abananchi baito b'Ekaunti ya Nyamira motwe. Moisho mambia, oh, totebe Jumatatu, mambia ende, abana kobakoirana chisukuru, tokobasabera abana bairane chisukuru buya, babeire nka amatuko amatambe ake kobua buna yatakeire, lakini tokobasaba abana buna mokoirana gochia chisukuru, Mokore omokia, amatuko aya mwabeire ka bono genda mosome bokong'u, momake ng'a aria ase abalimu bagocha kobabeka chimbero moikere, mobwatesie abalimu. Naende komokorenia abana abasazi, mwarende ase mogochia. Okonyora ng'a oroche ase mokoenda gose nkanu oroche para teiyo, to insist epigipigi ekorinia egoetio. Nimwarore chipigipigi chitibi chikworokia nabo okorina epigipigi, onyore yagokorire ki? Yagokororire, yakoirire. Igo inche nkobasabera amaya buna mokoirana, moirane buya, Nyasae aire abana baito buya, naende basome buya, tobarore naende ekero chisukuru chigosiekwa. Ero kotore ase ekanisa tindi gokwana amang'ana a siasa, egasi eye mwatoa y'oboseneta tiga toranyekore ase emiaka ere motwa 2027 momaete ng'a mogotobanga inwe abanyene. Muri abang'aini inwe abanyene? Yes we are. Momaete ng'a mogotomakeri 2027 gegoika motobange. Ase bono tiga torende ebirogo ebi buna kakane mwang'eire nyagoaka Nyasae mbuya mono, moda mokondangeria buna naikire iga muri konya kong'iyora ase amasabo? Yes. Igo toigokorera egasi ya Nyasae. Okwo nakwo okonyora baraka. Kwa hivyo nimefurahi kushiriki hapa leo na sasa kwa moyo mkunjufu kabisa nafikiri mkiruhusu.